A buona matata ragazzi, ben ritrovati dal vostro riccio chiamolo 89 Siamo da noi qua, su un nuovo video di Fortnite Subito un bel pollicino in su per il vostro riccio chiamolo 89 Oggi andiamo a giocare con la skin a voltoio Signori, paracadoti sulle spalle E let's go Allora, eccoci qua Dove posso andare? Madonna, un'altra volta qua Oddio raga, st'isola, non potete capire quanta gente ce va Cioè, c'è il tappone minonna veramente Mannaggia E poi dice, che ce l'ha a fare? E ho capito, dove vado? Eh Beh Fra tante cose Culo Vabbè, vado a morire, dai Tutte parti Arrivo, morte Sono proprio io Ti ricordi di me? Ma lo sapevo che tanto ce l'ho a poca vita No Io non ce l'ho a poca vita Evo, devi andartene giù E tanto non posso fare niente Ti pare? Ma perché ogni volta che vado io da qualche pizzo Mi scelta niente Allora Come spawn Sicuramente Siamo stati aggressivi E fin qua Ci va bene Ma tanto lo sapevo che quello c'ava pochissima Pochissima vita Quindi sapevo che con la picconata me lo portavo via Lui era in difficoltà perché pure lo c'ava a starma Poi perché non mi ha attaccato col pompa? Quello, mica ho capito Stava di nuovo pure lo C'ava Che c'aveva? Vabbè L'unica cosa che mi piace Questo aggiornamento che hanno fatto Che io posso rompere un po' roba Eh Essere un po' nelle casse Ammazza Era l'unica cosa che mi piaceva Questo gioco Ho fatto un tempo a dirlo E non ha funzionato E vabbè A scala sotto perché ho fatto Questo gioco Fa i bombolotti Ok Adesso che facciamo noi? Ecco Per i nani Mamma Se sarsa la capoccia sono morto eh Passa Ma sembra che lo faccio apposta L'unica Ho detto No perché è bello Sto aggiornamento Una cosa che mi piace Sai rompendo E cose Eh sì È proprio funzionato Volevo andarmene qua sopra Ma non ho assolutamente I materiali per poterlo fare Quindi O ludo qua O Magari vedo se là davanti Tante volte c'è la cassa Che trovare Sicuramente degli shield Renderebbe Il mio pomeriggio Più lieto In questo fort La cassa c'è Ma Non credo che Esca un nuovo shield Dai faccio il pianto Quello greco Oddio Se l'ho rotto un albero Là davanti Nice Ah no Niente pianto greco Proprio Non voglio vedere Se è beccato questo Eh sta là Mamma mia C'è chi nata Via Che te te frega Regà Senza shield Sto gioco È un problema Ve lo dico Senza shield Sto gioco È un problema Sì Perché Molano a me Qua ho shield Sì sì Ma hai tutto Lo do In testa però Già tutto Lo dato Regà Ma che Mi ha visto No Staffo Lo scemo Mannaccio Ma dietro di quello C'è un altro Io l'ho visto Però probabilmente Fra di loro Non si vedono Non lo so Vedi uno sta a costruire Dietro di lui Eoh ma qua è passato La nuova Eoh Eh Un po' di rispetto Per favore Da chi è uscito Da una situazione Catastrofica Eh Eh Ma vado a prendere Qua roba là E poi vedo un attimo Perché te pare Che dentro qua La cassa Esce shield Che poi Che bello Che è quello Quello è un lama Lama sarebbe interessante Andarlo a prendere Ma c'è 30 persone Ma neanche ho sbadigliato C'è 30 persone Io non capisco Perché hanno distinto Così tanto Le due modalità La modalità arena C'hai un sacco Di shield Anche se tu Sparando Da qualcuno Fa i shield Cioè È un controsenso In questa modalità Che non fa i shield Sparando Sparando le persone Uccidendole Non ci stanno I shield Vabbè C'è un appuntamento Galante con quell'ama Aspettate un attimo Intanto 30 persone Safe Ancora siete Chiute Ancora È partita adesso 30 persone Senti Lama Per favore Pensaci tu Non mi arriva una cicchinata Su un ginocchio Ok No ma perché il gioco Dovete capire Chi ha una fine Ma bene Cioè non è che il gioco Si accanisce Regà Un bijou Posso dirlo Quante cazzo ho aperto Eccolo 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 Sentite la puzza Ecco Ecco Eccomi Eccomi Potete resistere Niente Vado Adosto a un robot Non mi interessa Ah sì È il periodo di gente È qui Oh Capello Qualcuno Qualcuno Che si fa uccide C'è una scelta grande Dai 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 Esce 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 Guardate Esce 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 Cimentia Sì Sì Ma cosa copre Sì ma questo Neanche se copre Ma questo Ha capito Sì ma mi ucciderà Stai tranquilla O lui O il robot Per lui Era chiaramente Il player Più forte Che io abbiamo visto C'è questo robot Che sta qui A due secondi Da me Che è molto Interessante Ah Si è tolto E ora Ora ci risale Ora ci risale Sono morti Sono morto È finita Con calma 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 Quanta vita ha sto robo? Ma che co... Ma non è vero? Non mi ha preso Ma non è vero? Non mi ha preso Ma? Ma che cosa sta succedendo? Allora Non mi fa arrabbiare che qua partono i cazzotti Io ve lo dico Dove sei? Brutto bastardo Stai calmo Stai calmo Stai calmo Ecco Allora questo me lo tengo Ok Beh Diciamo che Sai Michele Che stai a vedere sto pezzo Sai che farei io? Monterei sto pezzo tipo Altrimenti ce l'abbiamo Di Buzz Spencer e Terzile Quello Che partono tutte le pizze Però non so se mi danno il copyright C'è da fare delle prove Michele Ogni tanto ci metti qualche pizza Ogni volta che faccio una kill Metti una pizza di Buzz Spencer e Terzile Madonna Michele Sai tu che mi dovresti pagare a me Per queste idee fulgoranti Beh almeno qualcosa è stato fatto A sto punto prendo il barret Pumpa Barret Dai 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 Che materiali ce l'ho? Per di un cibacco The material Ah ce l'ho Ma quella è una slurp C'è che nate Questo per chi segue i miei tornei Thank you so much game For this shield On my chest Thank you so much game For no beverage My slurp On my game Stanno da peci Allora Ah no questo Sono chiaramente schirmish Perché ce n'è uno a destra a me Uno sta là sopra Gente si butta sotto Per inseguire persone This enemy On the table Balla su sta ceppa Ci vostra Chi è? Che scasso la Guarda mi sparo Mi metto paura Allora Fatemi capire qualche cosa Vabbè Vabbè Interessante Questi Sta arrivando anche My Grandmother Here Non ci sto capendo Niente La gente La gente sta morendo Io sto sprecando Materiali Sotto c'è gente Sotto di me c'è gente Fin qua E si stanno sfaccando Perché dovrei scendere E morire E morire Mio O Lo sapevo io Io lo sapevo Ma Mannaccia Mai carico Quando mi serve Ho preso l'arbero dietro Scusa Ecco Vattana Fanciulo sotto Vattana Siamo rimasti Non ci credo È morto Regà Ma che È morto Ma Che fine Evviva Evviva Io vorrei andare A prendere la sua roba Oh lei Proprio Oh lei Ehi Ai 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 Mortacci Te tu sorella Stai contro Arte Credo Che ho un po' di trappole Mi mortacci Ho Stiamo assati tutti là No Ma perché a me What is Your fucking problem Bello Bello Me potrei anche colpì Ma c'ho Il cuore Non sto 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 Il Natale Sta arrivando Che fa Ah sta a fare Piru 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 Ah Che fai Piru piru Che tu Stai che me frega A me Mi devi fare Passare Quanto Quanto mi potrei rompere Le scatole Eh Eh Ha una certa Ha me rotto Le scatole No Eh Ma mica mi devi far diventare Antipatico Per forza Quest'altro Questa Questa Compari Ah tu sei proprio Un pirla Sei Ah tu sei proprio Un pirla Dai su Dai su Vai là Dai Dai su Punta Punta Come on Non ci Vai là Vai là Dai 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 Si Si Nei si Io lo vengo Si Si Come on Come on Come on Dai su Dio mio Vabbè Così Signori Io spero che il video vi sia piaciuto Se fosse così mi raccomando Pollicione in su Commentate e condividete Se non siete iscritti iscrivetevi Al prossimo appuntamento Ciao ciao